Maître Raphaël Giraud, vous avez la parole. Madame le bâtonnier, Madame, Messieurs les membres du Conseil de l'Ordre, Mesdames, Messieurs les secrétaires et anciens secrétaires de la conférence, mes chers confrères, ma chère Grèce, entends-tu la camarde qui toque insidieusement à ta porte? La vois-tu qui rôde autour de ton lit pour y réaliser ses funestes projets, fatalement et sûre d'elle, sans le moindre égard pour ta grandeur d'antan? La mort n'a hélas que peu faire des réputations. Elle se rit de ta magnificence passée. Elle se moque de ton histoire et de ses héros, de ta mythologie et de ses dieux. Tu n'es pour elle que vêtille, et ta débâcle la laisse indifférente. Pernicieuse, elle se faufile en toi pour instiller en ton corps harassé les stigmates du néant. Son dessein te dépasse, vieille dame. Et tu uses tes forces à mener une lutte que tu sais perdue d'avance. Alors, ne t'épuise pas davantage. Renonce, antique dame. Dépose les armes face à cette lutte vaine qui se joue malgré toi. Laisse donc filer ton âme vers ces ailleurs qui te réclament. Le ressac de la mer Égée, incessant va-et-vient, se joue en toi comme une douce mélodie. Tu es happé par le mouvement irrésolu de la vague, par l'inlassable redondance de ses notes. Paisiblement, cette rengaine fait son office, et sans résistance maintenant, tu te laisses ensevelir. Mais n'aie crainte, tu n'es pas seul dans ce renoncement. À l'orée de ton crépuscule, nous sommes tous là, tes enfants, tes héros. La chaleur de nos corps unis inonde ton lit d'une onde protectrice, et la familiarité de nos voix apaise tes souffrances. Laisse-toi porter par le souffle infini de notre tendresse. Emplis-toi de ces récits qui te sont contés une dernière fois. D'une voix étranglée par les larmes, Homère vient d'entamer l'épopée fantastique d'Ulysse. Tu esquisses un sourire. Cette quête absolue de la mère patrie fait déborder ton cœur de joie. Et malgré l'imminence de ta disparition, tu te songes conquérante, bravant les flots indociles en direction de Nithaque retrouvée. Mais la musique des vers s'amenuise à mesure que tu sombres, et n'est à présent plus que l'écho d'un lointain souvenir. Une obole placée au creux de ta bouche, tu prépares ton ultime voyage. Sereine, tu t'apprêtes à franchir les rivages du Styx. Un cri sourd et fugace pourfend alors l'assemblée qui te couve, rompant avec le silence de tes derniers instants. Les mots que tu délis prennent des allures de sentence mystique. Que Tsipras si je faiblis. Mais ce cri n'est déjà plus qu'un souffle entrecoupé par les incertitudes de ta respiration. Un souffle court qui en dit long sur le chancellement de tes forces. La vie pugnace relâche lentement son étreinte. Tu te meurs, vieille dame, inexorablement. Dans une lente agonie, alimentée par les palliatifs chimériques que tu consommes, qui te consument. Tu te meurs, mais pourtant ton âme chatoie de mille feux. Elle rayonne et déjoue l'entreprise des moires qui pensaient réduire ton œuvre à un fil de soie. Car, en dépit de ces irréversibles promesses, la mort n'a rien emporté de ton âme éternelle qui n'appartient qu'au Dieu. La mort n'éteint pas la musique, elle n'éteint pas les roses, elle n'éteint pas les livres, elle n'éteint rien. Alors, relève-toi, étrange phénix, et trouve dans les cendres de ton passé glorieux le terreau fertile de ta renaissance. C'est ton cœur qui fait palpiter le monde, ne l'oublie pas. Et si parfois il t'arrive de douter de tes forces, rappelle-toi Edmond Flegg. Toute nuit noire est une aube qui vient. Alors, vieille dame, alors réanime la magie qui t'entoure, fais chanter tes poètes et danse gracile entre les pieds de leurs alexandrins. Et si la rhétorique te fait défaut, invoque tes philosophes. Leur dialectique a souvent eu raison des conquérants, même les plus audacieux. Tu trouveras alors le courage de leur dire, tel un Diogène ressuscité, ôtez-vous de mon soleil. Et comme Alexandre, ils ne se risqueront pas à obscurcir ton ciel. Car ce monde nouveau, si empressé à sonner ton glas, ne peut cependant se résoudre à vivre sans toi. Il a besoin de toi, ce siècle si futile, qui ne doute de rien et ne sait rien de lui. Il t'aborde autant qu'il t'envie, perdu dans ce qu'il ne saisit pas de toi. Tu le désempares autant que tu l'effraies, et il ne sait que te dire. Son langage est si précaire et ta sagesse, elle, si séculaire. Alors, ma chère Grèce, résiste, et prouve-lui que tu existes à ce siècle maudit. N'écoute pas les sarcasmes dont il enduit ta route, lui qui voudrait te reléguer au rang de piètre toc.
Car c'est mal te connaître, ô valeureuse guerrière, que de caresser de telles rêveries. Tes éternels passés ont si souvent connu l'âpreté des défaites, qu'ils t'ont fait des reins et que tu ne crains plus les combats. Ma chère Grèce, c'est donc bien ton essence qu'il te faut retrouver. Elle te libérera des costumes d'apparat dont on veut te draper, en délivrant nos cœurs déracinés des dictats du futile. Et sois certaine que ce jour scellera nos victoires. Voilà quelle est ta quête, voilà quel est ton Graal, voilà où se trouve ton salut.